Дорогие дамы нашего колледжа, вы дела все отложите в этот день и в этот час. Поздравления примите с женским праздником от нас. Уберите вы тетрадки, вам желает целая группа, чтоб в делах все было гладко. Если что, простите нас. Өзіңізге алғысымыз көп біздің өміріңіз шатшадымен жайнасын. 8-ші наурыздың мерекесі бар әлемнің бағын сізге жинасын. Талдықорған гуманитарлық техникалық колледжінің арулары. Сіздерді. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймыз!